Guys, so nako karon dere sa bukid, magpabukid ta karon dere. So fresh kay ang hangin, guys. Nata dere sa bukid. So kung kauban to ro. So nako karon sa bukid, guys, magpabukid sa Ay, grabe man ka init dito. Grabe ka igang dito sa ubos, guys. So magpabukid sa ta diring dapita. Oh. Grabe ka, nice kayo ang view dere. Oh. Oh, nice ka ang view. So napata sa ubos, wala pa talaga abot dito sa pinakatuktok gid kaayo siya. So gamay na lang gid kulang para makaabot ta dito sa pinakatuktok. Makita na to ang pinakatuktok nga bukid dito mga ka-Ginbox. So Baklaya, wala na kidag payong te. dito sa bukid likodan ha. Grabe gid ka nice siya mga ka-Ginbox. So maoro na update ko kayo. Bye.